Yetun kait kipsengwet, akere Jeiso Kipni, inendet nekikomechon en tulwetab Kalvari. Yetun karait kipsengwet, akere Jeiso Kipni, inendet nekikomechon en tulwetab Kalvari. Tun kikere ketokochi en oloton kikochop. Akere torornatet en kipsengwet betut. Tun kikere ketokochi en oloton kikochop. Akere torornatet en kipsengwet betunon. Kikere en mirmirindo, amun tuche ng'wonynduni, ako bitu besiet age nekikere kekimni. Kikere en mirmirindo, amun tuche ng'wonynduni, ako bitu besiet age nekikere kekimni. Tun kikere ketokochi en oloton kikochop. Kikere ketokochi en oloton kikochop. Akere torornatenyin en kipsengwet betunon. Kikere mirmirindo amun tuche ng'wonynduni, ako bitu besiet age. Kikere ketokochi en oloton kikochop. Akere torornatenyin en kipsengwet betunon. Makimuchi kenai nguno kiy neten boiboiyenyon, yetun makomiten rirek, amun kimi ak Jeiso. Tun kikere ketokochi en oloton kikochop. Akere torornatenyin en kipsengwet betunon. Konin Jehova torornatet amun akot en saisiechu. Kiptayat nebo rirenet, kongoi amun akot en aboyonini. Koirib anan kirib Jehova nenyon akoi betutab raini Jehova nenyon. Kamuktaindet kemwoe kelelen koilil inendet. Jehova, kimoche kilosun ak kitororin en ribet nekirib. Ne ngandan Jehova mochome borwekyok komuch riret. Jehova kokakisas sikobit kora ikonech kokoikoisiet en sobonwekyok ak kibo Danieli. Kokurin ole iyai nemie akot en osotiondenyin ak lagokyik ak mochokoronikyik ak akoi mecheker. Iberur ak ikaikai ichek ak tilyonutik tugul Jehova. Iyai nemie Kamuktaindetab Daniel. Babanyo neisobe en kainetab Jesu. Ak kesoe Kamuktaindetab Daniel, ko ikimwa en sirutikuk chetililen ile osom kit age tugul en kainenyun, siokerun komoyoiwok. Kokisom Kamuktaindetab Daniel kele usolnet age tugul Jehova nebo meosiek. Ko kakisa Kamuktaindetab Daniel kele, ko ikitonosie usonet en nyanjet Jehova. Ko kakisa kele itonosi usonetab meosiek oe Jehova nenyon. En koming'inetab kei Jehova, en mugulelwekyok, kesome ko ki kiboitinikuk, kisome ko ki boisiek, kisome ko ki chepyosok, kisome ko ki barnotik, ak kesome ko ki lagok chemengechen. Ingoririmo Jehova, ak ikas somutikyok Jehova, ak iwolwech koik ng'olyondeng'ung Kiptayat. Kinge tornotet ak kolosunet. Ak mising Jehova nebo rirenet, ikochi chetom konai ng'olyondeng'ung, konai akobo ng'olyondeng'ung Kiptayat. Kochopchikei akobo bounotet nekichopchi chetililen. Amun bounotet nekiichop, kobendi biik kwe Jehova chetililen, chekikokoningei komenye ng'olyot ak kobendaten ng'olyot. Boungei Jehova nebo Abraham, Isaac ak Jacobo. Yai tukuk chelelachen asikobit yekiyoe arusit nebo let nebo aboyonini Jehova. Indo ak iletu Jehova ak iboisien programa. Jehova yai nemie akot amdoindet nemakotononi sikokoito ng'olyondeng'ung, iboisien ko chomboing'ung Kiptayat. Yai tukuk chelelachen Jehova. Konech kebaibaitunen akobo bandab aboyonini Jehova. Yai nemie Kamuktaindet, Jehova nebo Israel. Tukenech korotikuk yoitwogikab Setani en kainetab Jesu. Sikoboikei kimnoteng'ung, koboikei tomirmiryeng'ung, koboikei kaileng'ung, koboikei we Jehova nenyon. Malaikaisiek en kwenunyon Jehova. Yaiwech nemie Jehova nenyon. Kiptayat nebo kipsengwet, nam programini Jehova. Ak kesoin kele itonosi kora ropta. Jehova nenyon, kobit umbrella, kot kosulda boisioni, yesuldoyokse, kemwa kongoi kitororin, kasa kowechu kongoi en tukuk tugul. En kainetab Jesu Kristo ne Kiptayandenyon. Amen. Usonde sirto, sirto ming'ino. Mongen, mongen chi betunyin, nekichop Kiptayat ine. Testai boisiet nemi tai. Karibu. Chito neyanat ikoikoe chenyalilda, one kaiweishenyon. Ikoikoe chenyalilda, we awe chemyondos en cholwok. Boe chesowet chotingo, mung'chin cheng'etotin. Boe chesowet chotingo, mung'chin cheng'etotin. Rwandet ak kolong'et. Kinyorune Konetindenyon, Tounindet ak kesunet, oret ak sobondo. Tounindet ak kesunet, oret ak sobondo. Kone kiborten chomyenyin en sobenyon tugul. Sikokaikai chemeyen kainetab Yetindet. Sikokaikai chemeyen kainetab Yetindet. Kongoi mising Kap Richard, kaotien komie. En kandoik chekitindoi chemi reu, ako family members. Kimi koboto CS Keter nekakoit, kimwoini chebo kongoi ak family nenywan tugul. Kimi koboto area chief. Sobetab Bamongo. boisionik chekiyai, yekisomanda ak yekimianda. So ko asomani en kutit nebo Kiingereza, en biik chon otinye wolojini, asi amwa kora en Kipsigis. So the late Richard Kipkirui Koech was born in the year 1919 in Mataket in Nyansiongo before displaced by white settlers. He was the son of the late Kosiko Arap Mutai and the late Tablule, husband to Mrs. Rachel Koech. He was blessed with the following children: late Samuel Kirui, en kainet age kebore Eric, late Eunice Kirui, Betty Kirui, Lily Rotich, Scandi Koech, Sharon Malel, Edward Kirui, Wesley Kirui, ne inendet koboisie en Kenya Police Lamu, Sheila Chelangat and Mercy Cross. Father-in-law to Betty, Judy and Eda. He was brother to late Jeremiah Kenduywa, late Tapkokwa Tikirei, late Tabutain Leting, and John Koech, who is the father to Energy CS Charles Keter, who is here. A stepbrother to late Tablumui Tanui, late Tapsabei Keno, late Sally Cheruiyot, late Elijah Koech, late Grace Serem, late Teresia Burbur, late Ruben Koech, Cecilia Tongen. A cousin to late Samuel Korir, late David Korir, Wilson Jepkwony, late Taptechok, late Elizabeth Ruta, late Rusi, late James Kirui. Attended Mombo Primary School for intermediate level of education in 1946. He fought on well to class 4, where he ventured into farming activities. He acquired cognitive skills and literacy and numeracy, which assisted him in his endeavors. Marriage. He got married in the year 1963 under Christian doctrines to late Rachel Koech. He was son-in-law to late Edward Muge and late Mrs. Zipporah Muge of Chepwagan, Ketengeret. Yes, we now go to social life. The late Richard Koech was known for his hard work and stewardship. He mingled with colonial traders in the year 1970s and was obsessed with enough knowledge of farming. From the onset of his livelihood, he kept his dream alive. The location and those close to him would remember him for his tremendous charisma, devotion, mentorship, role model, and a responsible father. His oratorical prowess immensely promoted young with the knowledge about conduct of white settlers during colonial time. The late was a strict and clever man. He could be introspective at times when there was serious decision to be made. He always never make rash decision and learn the value of having a second thought before acting under his temper. He thought long and hard before giving his children advice which helped them shape their life profoundly. The late had great passion to better the livelihood of his children. At his tender age, he used oxen to plow land and made sure that he put food on the table for his children. From the knowledge acquired from the colonial settlers, he planted tea in 1970. The little cent he got made him sail in the same boat with other hardworking parents. He worked as a casual laborer with white settlers in 1970 at Sotik Tea, Kabwen, and later Ketenge Farmers Society before he resorted to his personal farming. The family has truly treaded the holy and industrial ground where he stood. Let us now go to religious life. The late Richard Koech was an astute member of AIC Mombo before a satellite church established at Chemwanjo. During the laying foundation of the church, he played a pivotal role in church construction. His devotion to Christianity saw him baptized in the year 1950s and was entrusted with the responsibility of being the church treasurer. He did his work diligently to the fullest of his calling, devoid of any mischief. Under health, the late enjoyed his optimal state of health throughout his tender age. In the year 1996, as he was doling around on his daily activities, he was hit by a bicycle rider where he sustained head injuries. He was taken to Litein Mission where he received his medication and discharged, though his hearing ability was obstructed. He proceeded on till the year 2014, where he developed another complication of urinary tract obstruction, where again called for an urgent medication. The family opted to take him to Kapkatet Hospital, where underwent successful operation and discharge. He then enjoyed a good health till this year, where he was diagnosed of high blood pressure, diabetes condition, which were manageable. On a recent note, he loses appetite and could not swallow any food, sorry, any solid food. The private doctor diagnosed later that he had developed some wounds in the mouth, specifically his throat. The condition seemed deteriorating, and on Tuesday morning, he was rushed to Litein Mission Hospital, where he expeditiously supported with oxygen supply machine. On Thursday morning, he was taken to Sinendet for scanning of his head and chest. It was then that it was diagnosed of pneumonia. His condition worsened and succumbed on 31st of October this year at around 11:30 p.m. There is nothing that is invisible for a soul as created as you. Yet you bow down to death to honor God, and he will rest in peace. Asante sana. Kirui nera nekosirto ini, nekosirto Eunice Kirui, Betty Kirui, Lily Rotich, Scandi Koech, Sharon Molel, Edward Kirui, Wesley Kirui, ne inendet koboisie en Kenya Police en olimbo Lamu, Sheila Chelangat, Mercy Koros. Inendet kora ko kwanda nebo Betty, Judy ak Eda. Kitupcho ak Jeremiah Kenduyo, nekikosirto Tapkogwa Kenduyo, nekikosirto Tapkogwa Tigirei, nekikosirto Tabutai Leding, ak John Koech, ne inendet ko kwanda nebo minister nebo kimnatosiek, Charles Keter. Inendet kora ko kitupcho ak cheisubi kobo kot ingo, kibore Taplumui Tonui, nekikosirto Tapsabei Keno, nekikosirto Sally Cheruiyot, nekikosirto Elijah Koech, nekikosirto Grace Serem, nekikosirto Teresia Burbur, nekikosirto Reuben Koech, ak Cecilia Tongen. Inendet kora kotokotupcho kwanisiek kwak ak Samuel Korir, ya, late Samuel Korir, nekikosirto David Korir, Wilson Chepkoech, nekikosirto Taptecho, nekikosirto Elizabeth Ruta, nekikosirto Rusi, nekikosirto James Kirui, Taptecho Sarah, nekikosirto Esther, Mary, Wilson Rono, William Rono, Sarah, Barnas, Sally, Samuel Rono, Joel Rono, ak nekikosirto Rachel. En somanenyin, ko kinam somanenyin en Mongo Primary School, konetisiet nemuche kong'alal komie, ak kosir, ak kora koit tukuk komie. Ako kitoret en tukuk chechang en sobenyin. En Marion nenyunet nekokosirto, ko kikese en kenyitab 1963 nebo Edward Muge ak Mrs. Sibor. Zipporah Muge, icheket kobo Chebwakan Ketengeret. En boisionikyik ak yekiburto. Nekokosirto Richard Koech, ko kinaat en kasinyin nekikilekei ak tekset kora nebo biik. Inendet kora ko kitokomi ak chumbek en kenyitab 1970. Ako kinyor inendet ng'omnotet neo akobo temisiet. Kong'eten sobenyin ko kitinye inendet karuotoet nebo sobet. Biik tugul chon kimi tugul, chon kirobur tugul, ko kiongen. Kiongen nekiburto, kiongen konunenyin nekitinye, ak role model nekitinye. Ko kwanda nekiribe lagokchik. Ki boyot kora nemuche komwoe stories anan atindonik lagok komie akobo yekiburto chumbek en kasarwek chekibo tai. Inendet kora ko ki chito nekisibi ng'atutik chechang, ki strict en lagokchik ako king'om. Ki chito kora ne kikorom. Ako ki ngomekeni kit nekamekeni, konyolu kokakobwat. Ako kimakochokchin, kingong'atita lagokchik, ko kakobwat kit nemwoe komie, ako kimosobi. Kibwote komie, kotomo akot konerech ko kakobwat komie. Inendet kora ko kitinye maket neo nebo akobo sobetab lagokchik. Kiboisien ng'omnotet nekibo chumbek, amun ki inendet koyobu ak chumbek en olimbo 1970, ako kibois en olimbo Sotik T, kwo Kapkwen, kobois kora en Ketenge, ak kotomo any konyo koyai kasinyin ine komie. Ibwote lagokchik oratinwek chekoron chekitech inendet, boisionik chekoron chekiyai en olda tugul. En kanisa, ko inendet ko ki kosibindet nebo AIC Mumbwa. Kotom ketoi kaniset nebo Chemwocho nemi Lekem ireu, Elijah ko kibaibai inendet. Ko kiten, ko kimako chi nekile nekiakonam. Ki kityo en kenyit nekibo 1996, ko kimi inendet boisienyin. Nekinome report baadaye kele kakorus boskilit inendet, ako kikimeken arrangement ak kelabaten kwo sipitali nebo Litein, ako kinyor kanyaet nekaran. Ngandan kingomong'u inendet ko kiamokose komie. Kimatokose komie amun mara kikakwer boskilit zaidi. Kitestai komie inendet, totun konyor another problem kora. Nekikimut kora kwo sipitali, ako kisob. Kikimut ak kwo Kapkwatet, ako kikiopereten, ako kisob. Akotestai komie, matakomian, akoi kityo oino en kenyini, kenyorchi inendet kele kitinye kora rwaetab korotik, ak miondo nebo sukaruk. Lakini ki miondo neki amuche amwa ale ki manageable. Kitestai kwame kerichek ak kobure komie. En oino, ko kiteb among'o simokwomisie. Ngikoe kiy kwo kutit komakolugui. Ko kimi daktari nekitam nyokonyoe en gaa. Kor komwa inendet kole kokonyor mook en mokwek ak kutit. Ko kerutyi beek en gaa, ko kaikait, lakini kitestai ko en betusiek nekit aeng olon konam komian kora. Ako kikilabaten inendet en kasitab aeng subui kwo Litein sipitali. Ako kibo kesapoten mara moja, ak kikoi mashinit netoreti en koristo. Ak kimie kidogo, ako kikimut inendet kwo Sinendet. Kibo scanning, kenai kele une metinyin ak teket. Ko kikakotou noton kowek, lakini kimakirisot kele kikakochut pneumonia. Kotestai komian zaidi ak en Jumamos, tarikit 31 arawetab 10 en kenyini, kwo inendet en sait 5 nebo kemo ak nusu nebo kemo. Kimwoe mutyo mising en Bamongo, en kamutenyi, ako ngoru komie nemie. Kongoi mising. Grandchild, wan tugul sosoman ak ketar yondon, kikochin pastor. And that most taught us the realities of life. He wished us the best in all our endeavors. We love our father, may he rest in eternal peace. We love you, Dad. Thank you very much. Grandchild ko nekuren Bomori anan ko Batai. Karibu. Your jokes and genuine laughter. Bye. Till we meet again. Rest in eternal peace, Babu. Mi tiendo ne kisir kele tun kait kipsengwet, amache ketien stanza 1. Akosom Pastor Kirui achembele atusomee neno. Ongetien. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Huku kwetu kwa wageni, huwa tukisikia hilo neno ama tamko hilo, Bwana asifiwe, tunasemanga amen. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa nafasi ambayo nimepata. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Najua kwamba tutatumia nafasi mfupi, lakini aibe nafasi ne makoi zaidi. Many has been said. Kuna maneno mengi ambayo yamesemwa kuhusu babu wetu. Ak kingen kele kitindoi akot alak chemakimwa, ketindoi en kabwatutik chok ak kingen boisiet nemie. So asomani ng'oliotab Jehova and kwa ufupi, but kotomo, amoche awekwok kongoi okwek tugul ambao nyinyi mumefika siku ya leo kenyo keombolezan, tuweze kuomboleza babu wetu na shujaa. Atkai tugul ko kechome kemwa kongoi. Ko kamwa amut ale sa mara nyingi tunalia kwa jicho moja. Kiriren konda agenge, ko konda age iboiboi with the life nekararan nekisob shujaa nekakomuny. Maneno mawili matatu ambaye tumejifundisha kupitia kwa maisha ya huyu shujaa. Netai ko koitetab mut. Komwa ng'oliotab Jehova kole, ako ripkei inye en tuguk tugul. Muiten en nyalilda, yai boisietab amdaetab logoiwek chemiach. Yai boisieng'ung kosulda. Amun kikoiton ngunon ak kakoit betusiek che awendi. Kiayai luget nemie, kaakesu labatet, kororib kayanet. Those are the words of a hero of the gospel. Chon ko ng'alek cheechen chemwoe chito nekokokilgei. Tumesikia, kakekas ng'alek chechang akobo atindoniondonanyinet en eulogy. Ngunon kinetekei kenam terekta steering ak keuse kong kekere lainit ele wendito, ko kaikai amun nan kenome keldab tai kotyech ele kaketem sikosub mokombet. Lakini nebo eik ko kimomiten keldab tai nekekere, inome ak ichilchi ng'weny ak isubi ak ikere. And by then, I hope, ngandan makisir en yo kole kityo kinam bamong'wan nebo Mori, ko kisubu batai batiem ak lagok ak bandek yon kaketem keminote ak kisubi. Ki kasit nekimoko rahisi. Kenyor mbarenik kimoko chang boisiek chechang chemi, na sitaki kutaja majina ya watu, lakini chang boisiek chekikomuny, lakini kazi yao haijaonekana. I want to say, kararan sobet nekokisob en kokiletab kei. Watu ambao wanajitahidi, maisha yao ya baadaye itakuwa afadhali. Na hiyo ndio wazee wetu wa zamani walifanya. Kikilgei boisiek chekibo keny koyai boisiet neu noton. And when we eulogize, ko ngemwoe kelelen kongoi amun kikesobche nguni. I want to mention three things chekirileteni ak echek en sobenyon akobo sobet konamkei ak sobet nekibo Bomori. Number one, he was hardworking and intelligent. Moroisi ng'alechon oeng ko matabendote kwa urahisi. Kikilgei en ng'omnotet. Chang biik che mara kikokilgei, lakini kwa bahati mbaya ama mzuri, kotom konai kopangan ak kopangan tuguk. Nyolu kikilgei ak kenai ole kiriptoi tugukyok. Nam ale echek Kipsigisiek nguno mongen ale sikelyanen. Kitorochekei kabisa. Kotomo ot kokait chito cheborus yun, kokaisip iyot eunek. Ital, ko ngochilili chito ilechi kekerton ano? Atinye corona. Ya achilile chi en uyan kolechon koi ko kekas kele koitu atondet. Maisha ni kujipanga kwa hekima na kukaa katika maisha ambayo yanastahili. Ibur en sobet nenyolu ak ikilgei. Kokiletab kei ko one of the virtues chebo sobet nekararan. Ngot ko memuch ikilgei, ngot ko memuch iyai boisiet nemie, sasa maisha ya baadaye yatakuwa ngumu. Number 2, konam ng'oliondonoton kole, ako muten en nyalilda. Our grandfather was one of the people chekitindo perseverance. Echek ko kamwa ale kemuita ko shida. Ndenyoru chito neyoe kasit kidogo, ko ngoyai kasit kiten kole kang'et. Koyai kasit kiten kole mono. Nyoru chito kajaribunan en kenyit agenge, tunasema ukifanya biashara labda ukianguka mara moja, unarudia mara ya pili, unaangalia mahali makosa ilikuwa. Lakini chito age komuche koyai kasit kiten, ko mara komochutkei hesabu, kole samis biashara. Biashara sio mbaya. Jaribu tena mara ya pili. Ana ko sobet, kila aina ya maisha. Ile kemach isobte, unajaribu maisha, unajaribu tena. Christian. Ki chito nekibois en ng'oliotab Jehova. Koitetab 6 ko kole, amun kokikoiton ngunon, ak kakoit betusiek chowendi, kuren Kipsigis, kakorar ket. Karar ket nguno, kakole, akere ale kakobek betusiek. Karalianen, korayai kasit, nimefanya hivi. Miten kiy uyan, mi boisio fulani uyan nekirayai. Kobarta boisiet. Kakorar ket. Kole, now, amun korayai boisiet, karayai boisienyun kosulda, I have done my work fully. This hero has done those several things. Kikokilgei, kimuitechi sobet. Amewasaidia watoto wake. Ako kakeker kele lagokchik ko kororon. Tinye lagok chemi komie. La Mungu. Kikorib ng'oliotab Jehova. Amechunga neno la Mungu. Ako kacham kabisa chichon katesta en eulogy kole, he was entrusted. Our father has done something en olimbo Mombuo na akafanya kazi mzuri. Yetindenyun indoiwon en oreng'ung kotugul, ariboten chomyeng'ung, amun kibendoti tuan. Ndoiwon, indoiwon, ndoiwon betusiek tugul, siosibun kotugul. This great hero has done a lot for the work of the ministry. Amejenga kanisa, mpaka sasa tuko na branch ya hiyo kanisa en Chemwonyo. Na I want to plead with the family members ak konyitenik tugul chekimi yu. Kama baba wetu ama babu wetu alifanya kazi kwa nyumba ya Mungu, kirib kanisetab Jehova ak oinon kokoet. Ni jukumu letu na kiwekchini kongoi our honorable CS en sukulit nekikinomwech en ireu. And honorable CS, kokekakte yonito ak echek nguno kitinye kaniset en yoton. So siku moja ukikuja ikere kaniset nemi yotet, pia mkono wako unaweza fika huko. Kemwoe kongoi. Kama babu wetu alifanya kazi ya kuleta hiyo kanisa, ako kikokilgei korib kaniset en Mombuo. Chichono ak Kotum Jobri, mongen ngot komi Jobri yo. Ko kingonam gitaa chichono, ketomononi. So amoche osom, Bakule kora, ini ko kakerib kwany bi. Mi gitaa, Chepkoech, mi gitaa. Karibu sana. Asome kabisa en koming'inetab kei. Na kila mtu, kila mtu, ak Wesley, uangalie kazi ya Mungu nekikobakach boiyot. Kama aliwacha mali, kot ko kibakach mokornotet, Ko kibakach ak ine ng'oliotab Jehova. The greatest treasure nekimuche kebokokyi lakwet after you leave this world ko ng'oliotab Jehova. It's the word of God nemuche kopangan sobeng'ung. The word of God will be able to lead you. Mwoe ng'oliotab Jehova kole, ongikochin boisionikyok ak atebenyon Jehova asikobit kondochi ole kibune. His word is the light of our feet. Ele kityeche ko lapkeiyet neikweisechin kelyekyok is the word of God. Mami kiy nemuche kondoisewok. This great hero has done those three things. Number one, alijitahidi. Number two, akavumilia. Has led us to this far. Kikokilgei, but ndokere kanisetab Mambokuni imekuwa kanisa mzuri. Kikotonon. Ainon sitinye arek ngunon non kokinam. Kokikakta ngunon Chemwonjo, kimi Chemwonjo yo. Yon kokinamen sukul en yono. Ko kokerikwak echek and we have acquired a plot. So, kimoche ngunon sikesom toreteng'wong, sikenamgei eun, siketerekten any ko. Your life is going to mean something. It's going to mean something because you have the word of God inside of you as a treasure. Ngotebi ng'oliotab Jehova mugulelwekwok, watoto wake, mababu, mochokoronik, ingwanyinchi ng'oliondoni mugulelwekwok. Let this word be inside. Let this word be sweeter than honey. As the Bible says in the book of Psalms, the word of God is sweeter than honey. Kole anyiny kosir kumyat ng'oliondoni. Ingonyo ng'oliotab Jehova ak komeny mugulelwekwok. Asikomunye the hero, kongen kole mayabatai, kararan kobakach tuguk chemiachen. Ele kiteme, inamde ng'oliotab Jehova. Yekinome kiy age tugul ot ng'echeret, ushike na neno la Mungu. Sikoberurok Jehova. Isaiah chapter 5:7. Amaiiti chi. Ak kimuti biik chetinye rirge. Amaibwoti chi kole kimuti chebo iman simoker yoityet nenyone. The second part of the story is what I like. Kale ng'oliotab Jehova, mong'chin ole mi kalyet, imunyi en itokushekwak en tugul, age tugul nemiwe kanisa ak nekiriwe kanisa, we have believed that likwobindo anan ketebi en atebet nenyolu ko noton nekochin chito kosob sobet nekoi. Ele yon katepto chito, tam kemwoe akot komwoe boisiek chok kole, boisiek chekakokongyo kole, osobchen sobet nelikwo. Sikobit isob sobet nemie. Kale imunye this life as we end, ko kakile en Thessalonians chapter 1 verse 4, verse 13, ko kale ng'oliotab Jehova, yon kakomuny, yon kaba biik chetililen kounono, ko kaba ele kimung'en. They are awaiting for the resurrection. Amache amwa ale, kakiba ngunon komuny. The hero is resting, awaiting for the resurrection. Verse 2, mong'chin ole miten kalyet. There is peace. Ako iriku, ako age tugul newendoten lititindo. What I want to stress is holiness, likwobindo, ketebi en kalyet, ketebi en tuguk chemiachen. May the Lord be with all of us. Kotebi Jehova kobotech echek tugul. Ngotoretech Jehova ak kokimitech. I want to finish by asking the family members. Amache asom, nataka kuomba familia. Amache asom because of nini, asome kityo the immediate family members kotononso en tai yu sikesa. Ako kora komi chito nekisubi, so ndo ingen inye no yan keng'et kosubun ko isib ing'et. Twakushukuru, twakuinua, twakupa sifa na utukufu, sababu umekuwa mwema. Sante kwa kibali cha uhai ambao umetupa. Sante kwa hali ya ibada ya babu wetu ambao iko kwa siku ya leo. Baba, twakabidhi kila mmoja wa familia yake mikononi mwako. Tunajua ya kwamba mmoja wetu anapoondoka, kwa moyo wetu tunasikia kuna pengo. Lakini Baba, tunaomba ukasimame katika hiyo pengo. Nikikabidhi familia yote mikononi mwako, watoto wake na wajukuu wake, hata mke wake, namweka mikononi mwako, nikiomba upendo na umoja katika familia. Nashukuru kwa kila mmoja. ambao tumeungana kwa ajili ya kuomboleza babu wetu. Hakika amekuwa Ebeneza katika maisha. Miaka 100, Baba, tunasema ni asante. Enda kupumzisha yeye siku ya leo. Baba, twaacha upendo katika familia, tukiomba ya kwamba ukaongoze familia hii. Hata kama kuna milima, Baba, ukawaondolee. Zaidi ukawashike mkono. Kuna wajukuu katika boma hili. Simama hata na wajukuu, ili wakakue wakijua neno lako. Asante kwa kazi ya kanisa ambao alitenda. Tumesikia katika historia alifanya kazi nyingi kwa ajili ya kanisa. Baba, wacha ukasimamishe shujaa mwingine kama yeye katika familia, ili akakue kielelezo cha wale wengine. Ibada na sehemu ambayo inabakia ni mikononi mwako. Tuongoze na utulinde. Twaomba tukiamini katika jina Yesu Kristo aliye Baba na mwombezi wetu. Amen. Kitononwech koboto Jehova, ako betutab rani nekibendi kiyumsechin inendet hero nebo kayanet. Baba, kisome Jehova kele yeng'etu familia kong'ete en kalyet, indoisechi Jehova, iripchikei ak konam ng'alek chekobakakta inendet nyokoimung'sechi. Indoisechi Nkai kobur en mieindo tugul Jehova nekinam kwandanywan en boisiet nekiyounen kong'ung. Boisiet age tugul Jehova netokong'etunot en betutab raini, indoisechi Jehova, nam boroindo age tugul kwandanywan. Ak kesome Jehova kimnotet nemi en Kimurtoyo, kele kekerkong kimnatosiek alak tugul chebo yoityet, chebo orokenosiek chebwone Jehova, chechutyin akot en kasarwek cheu chuton. Kisome kabisa Jehova ikimit Kai, kisome itebi Jehova kotebi mitunotengung koboto Kai. Nyon Jehova ak iker seng'entet akot nekobakakta inendet nyokoimung'sechi. Nyon ak inam boroindo ne ineken kwandanyon. Nyon ak iku maning'otiot inendet nekokebakakta. Nyon Jehova ak iku kwanda nebo icheket chekokebakakta chemakotinye kwanda en betutab raini. Motemenen kiy Jehova nesobe. Kimoche iku nemie akot en kokwoni. Kingen kele kakesiririe ako Jehova nyon ak iker yot. Boisiet age tugul nekoyai, akot nekeyai en kaniset Jehova, inyiti yoton Jehova. Amun momi kiy neyoe nemetindoi amune. Ipanganat Jehova ak itindoi mpango tugul. Ara program netakosubu Jehova, kindoi taing'ung kele siyai nemie. Amun karasaa ni koboto kongoi en Kristo Jeiso ne Kiptai. Amen. Kwa sehemu hiyo, isome, iboru na kong'alal wachache. Thank you. Kongoi, chamwech tugul kenyorun boroindo neuni. Amoche andoune ng'oliotab pole en Bomori, ak amoche asom any familia tugul, amoche akur kouni sikechakten amun makitinye nafasi netyan. Lakini ochomwon yekoipte komator ole kayane. Amoche asom noto amun angen ale mara aib en oret nekebwote ilele kamatawendi kouni, lakini aibe en oret nenwach. Ochomwon kityo akur kouni. Family tugul chebo Arap Mutai tugul, amoche asom Arap Mutai tugul. Ko Batiem Radio, ko no rubu akine. Kounoto Wilson, Joel, Samuel, William, Batiem Bornes, family neisibu ko isibu mheshimiwa kounondo ak koba kouno. Yon osibu kou mheshimiwa, yon kamwa mheshimiwa osibu ak okwek tu biik tugul. Osibu kounoto. Osib kounoto okwek. Osibu kounoto amun kamwa ale mapangani. Osib kounoto. Osib kounonito. Amun tupcho bichon. Yon kokas kamwa kounon, ko koboisien oret nenwach sikechakta kou. Oba toma aitu lagok, osib kityo kototupche osib kounoto. Lagok cheisibu any, lagok chwak. Tutukin chon kakomong. Very good. Thank you, thank you. Mayama nafasi abarta one by one. Ochamwon kityo akochi biik tutukin. Amoche asom amun en family nebo Richard, amoche asom biik oeng anan ko somok kong'alal choto ak atwalde en biik alak. Nan asom any, nan asom Batiem Recho. Angen ale lo emi. Nan asom komwa ng'olion. Jehova kongoi. Ang'et ak ane awekchi Jehova kongoi amun inendet ko ribindetab sobondanyun ak ribindetab sobonwek. Amwoe mutyo, mutyo en babatab lagok. Mutyo, mutyo en nyikisindo nekoitwech kong'eten wikini konye ak inoni. Ko mutyo, motinye ot ng'ubut namwoe, amwoe mutyo. Kongoi kokwenyun, kongoi konyitenikyuk chekitoretech kabisa. Kongoi. Nebo si korepresenten chebo werik. Betty. Kongoi en lang'at. Namwa pole en baba. Pole we babanyun amun kiichamech mising. Kongoi mising, otokotin toek tugul en konyon. Kongoi amun kotoretech en boisiet nekokitindoi en last week. Ak ni kora ko otoretech. Kongoi mising en toreteng'wong age tugul. Kongoi. Thank you. Pole sana en babu. Iman, ako komuny bamongung kouno. Kemwochini kongoi Mungu en kenyisiek chekikoyai bamongung. Ako mataimech ot kamutetab bamongung. Koik kityo shida nekokitare age nekobo sani. Tugul chekobwan keyamche tugul bamongo kemwoe kongoi. Kimwoe mutyo en kai tugul, familia chebo Kibindek tugul, ak Omborecho tugul, kemwoe mutyo amun kokobet komosin kokobet sandeng'wong. So kimwoe pole chi tugul nekaitu kemwoe kongoi. Viongozi chomi tai tugul kemwoe kongoi amun kobwan kituyengei tugul sikeriren en kai. Kokakemwa kele kikiririe kong'eten 8 kerirtosi en kai. Ak kitoretech Kamuktaindet raini keitei bamongo komie. So moibe boroindo neo, amwa ale chi tugul nekainyonu, chi tugul nekaityechi kambini, kemwoe kongoi amu kainyon keririe tugul. Amoche akochi nafas Madam Chief nebo area ini sikoib program en tai yon, ak kokochi toek chemiten tai. Mutyo en bamongo. Bamongo ko ki chito nekiribech, kichamech, kichame lagokchik tugul, kichame chi tugul. Ot kong'eten lagok chemengech, kong'eten Kapchololi, Kapruben, ngobwa lagok tugul, kongen kainutik che lagok chemengech. So bamongo ko ki chito nekichame biik tugul, kimie bamongo, kinetech, kichame boisiet bamongo. Kingwo mbar bamongo subui, ko saa 7 kiyokto lakwet kele bakotwekyi kole kochobok lanchi. Komanyone, koyae kasit akoi saa 10. Nyokwame lanchi ko saa 10. Ot 4 years ago, ko kotile chaik chik en lekemit. Bamongo kichame tukchik, kichame boisiet bamongo. So, kiyai boisionik chechang bamongo. Kaik kityo, kingoit tabu nombo Sami, keri kokonoryoi, koim bamongo. En bamongo, ko kikakwo ng'weny kaset, kimatokokase komie. Pole. En masishi nekikitinye nikibo Sami, amwoe ale chitugul nekenyon kokekere kokitare age nekibo Sami, weritab bamong'oni. Ko kimwa mutyo kora. Mi lagok choto chebo Sami. Mi lagok ireu, mi shemeji yo. Kongoi en chitugul nekariit ireu. Aker kora mheshimiwa, kongoi. Kongoi en toreteng'ung nekikinyoru. Kingomioni bamong'oni, ko kinamuti check up, weri, my brother Wesley komi kasit. Ko kikicoordinate, kikicommunicate ak bichu tugul. Kongoi en Kapchon, kikinyoru toretet age tugul. Kinamut bamong'o komami lain. Kinabirchi bamong'o John simoit, kolobatu matin komi mbar. Kole kityo 20 minutes ami yo. Ko manyokomi lain, nyokoshughulika haraka ketorchi bamong'o. Amun kikimuti bamong'o check up every month. Bamong'o ko kinam pressure nekit 7 years ago. So, ko 7 years chon, kot ko kikimuch kemanagen, ko kikotoi kikirib ak bamong'o. Amun kikiripchin amitwogik cheome, keribe en tuguk chechang. So, kongoi en biik toretet nekikinyoru. Mheshimiwa CS, karibu sana. Kikinam toretini. Ot en boisioni ko kokimwa kongoi. Kongoi. Shemeji nino, en heshima kora nebo Sami, ko takisettle shemeji. Ako mi lagokchik, mi Chepkorir yo. Chepkorir, telelen yo. Tegis ara Bamong'oni amun ki lagokchik chun ako kichome. En kaa yu kora, ko kongoi mheshimiwa koitoretech. Mi chepto nenyon Chelang'at, Chelang'at. Ne Chelang'at. Ko mi akine ole loo kabisa. Ndasibukei chichi ko makere makosa. Kongoi. Kongoi, rest in peace. Thank you. Amache tibik nekat agenge, tibik kotakosiche nafasi. Kochamwon aib nafasi ni kora, sa recognize bichu yon akoitoi nafasi ni. Amache asom kora amun miten en kap Richard chon kakong'alal, miten kap Jeremiah Kenduiwo. Amache asom train yon arecogniseni Kibindoek tugul otonoso. Kibindoek. Tai, awekyini Jehova kongoi. Nebo oeng, amwoe mutyo en Bamong'o. Kimian Bamong'o nemakinai. Kwon kichaktaen mising, koma ale kalyan. Kachaktaen. Anyoru koruchon ale amisie komie. Ale ame nee kiten. Mane. Tawe. Aitu. Anyateb, une? Kole maya nee. Amisie nee, kwame kimyet kiten. Ko noker kong'eten yoto, ko kimin amisiet. Ale ndokiamisie, kotokomi. Kamata komwa kounotet, amwae mutyo. Pole kabisa. Kongoi mising. Nanawo koyu. Achame kikatkei tugul ale oamune tugul. Aleni mutyo mising. Ko kotomo atestai, achame awechi Jehova kongoi amun kokokaikai echek tugul. Kit namwoini Recho ak lagokyik, mutyo mising, mutyo amun nyigisindo neo nea, mutyo kabisa. Mutyo, kongoi motinye kongoi. Thank you very much. Nan asom Wilson Chepkwony. Nan asom komwa ng'olion. Korom miano? Yes. En boyondoni nyonet, ko kokobakaktech, kokichome mising, kokichomin ornyo, kokichomin kabisa nekon kibur ak kekas kele ukat matakai ketuiye ak kebolu banda en olimbo Koiwo. Kibwote ng'alalenyin ak mieindanyin. Boyondoni momiten nekesolen oleya kele mi oleya. Boyondoni betusiek tugul ko kitindoi tugukab mieindo kong'olole tuguk chebo imanda chekororon. Kimomoche tuguk chebo lembech, ako kimoche kechamgei. Boyondoni ko kichome biikchik, kichome chetupcho. Amaluten kole mokitupcho ak nimbo wui, kitupcho ak inoni. Kicham tugul chetupcho. Lagokuk kou ngokiet non cham non ruruchi. Ak kong'alal, konamgei ak nombo wering'ung, otebengei abakora kit nenyolu keyai. Obe tai. En boisiondoni ko kot ko kakoeng'et buch. En chito nekokararan nekocham kotigonech. Kotigonenyin ko oo. Kicham nan alenchi Marinda, ko kikikuren Marinda. Ko tun abore aititoi kaa yun nebo Rikiro, kotebe koruchon kole, "Ni Marinda nyu?" Ale, "Aicham alechini Marinda nyu, ko ki kainenyin, ko kimo." Ongoyaman kotenit yono bwana. Thank you very much. Nan asom, miten Joel Rono anan ko Samuel, agenge en bichoto. Bas, netai, amache otorot Jehova en saisiek chemiachen chekokomuch oketinye kisoiseret tilet Richard. Kimwoe mutyo kot mising. Kimwoe mutyo nanyun, nebo family nanyun tugul en boyondoni kokimut. Boyondoni ko kakesal ng'ololik chetai, ako boyot nekomi iman, komokotinye ng'alek. ko boiyot ne kotindoi ng'alalutikab kotigonutik. So kelene mutyo. Mutyo en chepyosenyin, Wamburu Rachel, mutyo en lagokyik tugul, mutyo en chetupcho tugul, ak mutyo en kokwet. Amun kipotesan boiyot neu ni, ko kakosirir kokwet. Ko kobet mawaida chetam. So kelene mutyo, mutyo kot mising. Mi kasartab kiy age tugul. Ngimut chito kouni, ko kakoit kasartanyin. Makilene kele kiityin Jehova yoityo en tuguk cheu chuton. Mi kasartab kiy age tugul en kureretab asista. Mi kasarta nekesiche chi, mi kasarta neketu chi. Ako mi kasarta nekekolse, ako mi kasarta nekekesisye. Ko kamutetab chi komongen chi. Miten biik chemiondos kou boyondoni. Ko kimian for about 2, 3 years. Miten chebeti through accident. Lakini tugul kongen Jehova. Amache kityo ale mutyo en gaa yu, ak kwo Jehova kotoret family niton. Amache asom kityo Bomuru ale atepto nemie en gaa yu ko kit nekimokchinigei. Toret lagochukuket, iborchi oret nemie. Kingen kele kirib boiyot ine amun that 101 years ko ma rahisi. Hasa these days, ma rahisi. Lakini kingen kele sikobur boiyondoni kenyisiek chon chang chon 101 years, ko en mieindang'ung kimebolchi boiyondoni mabit bolo en gaa. So kimoche mieindo kora kotestai en gaa yutet. Rib lagokuk komie ak okoshin ak lagokuk tugul. Otherwise, we want to say pole and pole sana. Thank you. Amache asom katwaldaen uchamwan ikochini Mambot Peter en yu. Mutyo mising en nekitupche. Mutyo Richard. Mutyo kibindoekyok tugul kabisa. Mutyo. Ongele mutyo konyiten tugul. Mutyo. Mutyo kora. Mutyo. Mutyo kora. Mutyo. Amwoe kouniton ale mutyo. Kobe sukul masoman lagok. Amwoe masoman lagok, mongen ale kilyan, ingen Mungu, ingen ole kikichopto en kenyisiek chekait. Ko amwoe ale kikemuite, kikemuite. Arawetab 3 kibet nekitupche kora en yutok. Oketyi kibet ng'o, okotech oketinyon kora. Korupkei muitaet neyome kibindoekyok. Kibet Samuel, kibet Richard, kibet Toboseli en kenyit en kibindoek, okas kataokas sikenyo kat en chekikichilil. Biik mut en kenyini. Mang'ole ng'aliet chebo Karamut ak Kosiko. Kwonyik oeng ak murenik oeng. Ongebutungei saa, ongostokei cheyach asikobwa chemiach. Makisome miach. Kikoba sigikyok. Keng'etu lagok. Inosoman ami kouni. Ami kouni. Asom sengeisiekchuk chebo kot neming'in, kot neo, kot nebo kwenet, chebo Karkiro. Ongekerkei kotakemi ng'wenduni. Maye kibe kiruruikei. Ma sengeisiekchuk tugul kong'eten Belgut, chebo Mambwa, chebo Barkiro. Ami kounoni. Ako kiaran mo, ongen non. Ongen non. Ongen non. Mutyo. Mutyo. Mutyo en konyon. Mamache kenaman. Mamache. Mutyo. Mamache makinaman. Amache kityo. Mamache kangorok mutyo. Mamache kenaman lakwani naman yoto wet. Kongoi John inyon en Belgut. Kongoi koribech. Kongoi lagokab Kapkeya. Kingolul baba, mamoche ketilan, kingolul baba kole kwandap Chepsir. Kitinye kosyinet bichu kokeron ami kounoni. Ami kounoni ak ng'o ak John, kongoi. Mutyo wi lemie Chebel. Noni Chebel Marindany. Kongoi, kongoi, kobar John. Mutyo kabisa. Kongoi mising. Mutyo kabisa, sengeisiek chuk. Ongeker kokwet. Tomi kounoni chepto agenge. Tomi kounoni, kongoi. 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 Okay, kongoi mising. Nan asom any akochi kityo agenge. Mutai ne lecturer, akoit nekekuren Wesley en Kapkatet, netam kong'olole retio. Amache bomorinik kong'alal nekata bomorisiek, nemi bomorisiek alak, oyan chekakomwa kokatar. Konyitenyu, kakebwan keng'ete Kapkoros olin, keibu ng'oliotab mutyo. Amache anam nafas amwa ng'oliotab mutyo mising en Bomori. Bomori ko kicham koitu konyokokatech, nyokokatech, lakini kiit kasarta nekimatakomukak, kiakoim borto. Konyitenikab kai tugul ak kibindoek tugul, namwa mutyo nebo tokonyun ak bikyuk tugul. Ane ko kikimu lakwetab kai, mangen ale namba ata. Tororo koruchon en yon imi. Lakwanani kikimuta Isiolo. Ngoro weri kanyun ak ine, kakibwone tugul. Ori kabisa, kakilen kongoi kenyisiek chekikoit Jehova kot koit yo. Katiem, kondoiwok Jehova ak koribok ak lagok tugul. So nyoru kalyet en betusiek tugul. Ko nekoto bomorisiekab kai tugul ko kongoi, alen noto kaamwa ale koik mutyo ako kokonok Jehova kalyet oburen mieindo tugul. Ko mutyo, mutyo. Kapkai. Chetupcho ak rechu. Kalyet ab Jehova koboto lagokchik, amatkob mieindo nebo Jehova. Kiberurok. Thank you very much. Kityo cheptab koi agenge kong'alal ak kokochi programa. Kotestai programa en komasa. Ale kongoi ak ale pole en babanyon. Akase kabisa maamakse kotebot. Ako kikoribech baba. Kongoi baba amun kiiribech. Baba nonyon ko kinetech. Korwe ra kouni ko kinetech tuguk che echen. Amache abaorian noton. Ane mami lakwet nemowo sukul. Ak konetech any ng'oliotab Jehova. Noton nekomoche amwa mising. Kinetech baba ng'oliotab Jehova. Sirutiet netai nekianai ama memory verse netai, kole miten Kalewenoik 1, kurgat 7. Ko kinetech baba, ak konetech akoi keechekitu. Kinetech baba kot kebe korikyok ko ki tibik. Ko amache asom lagok tugul ale matomete ng'oliotab Jehova. Lagok mobakach, oba koteben ng'echeret nekobakach baba. Edward ak Wesley omiten gaa. Oba nyokobarte chomyetab Jehova. Kimoche chomyet en gaa ireyu. Otebi en kibagenge. Ak orib mama. Oribwech mama. Sikeboiboikitun ak echek. Omishen chiket kochobo chakula. Kisobu echek kelelen. Kebore echek kakile kibendi mutyo mochei keldo. Ko kimaketinye kakuchet. Lakini kiit kekuche. Kit age. Sonde, kole komatikat korok ikany. Tach ak ichopchi chekiome. Ak icham ngeit kole chepyosani, kasit nee tondoni chome? Kimwae kounoton mama. Kimwae kounoton baba. Ak kole kikoin yon kateb tondet beek komakinoki beek. Kole chengchi chakula korok asikor ikoini beek kokakwamis. Ko kit nekiaiben en baba. Koyai baba kole makiete oret. Kole kiyote oret en komosi ak komosi. Moker oret, osib kit nekikamwa baba. Sikobwa koin ak kobwa koin, kosor maat akokochi, obe osor ak okwek ma. Kamatishekyok, orib mama, orib mama. Ko kongoi mising kiribech baba. Kamakemoche ketebote komakimwa noton. Kit age osomesan lagok chekitupche. Osomesan lagochok, mongotebi, kisomesanech baba. Ngandan kokobek kenyisiek kounon, kesome kele sikobit koyachi Jehova lagokyok. Kongoi toek tugul, kongoi kaburet. Toek tugul chekobwa ko kongoi. Kongoi amun kobwa sikobit kiskoten baba. Baba we, rute nemie. Tuguk tugul chekimwoe baba, kisibi, ako kiribe mama, mamiten betut nesereti mama kemiten. Baba, soisere. Yekakomwoi chi kole nda ningen ile ning'et kosubun biik inyo. Kongoi mising, kamwa kongoi wero. Pole nebo Bomori. Kongoi iman, karepresenten any mi kou mzee en Belgut olin, Matthew Simathe, ko kokon pole. Komi o David Simathe, amamong biik. So namwa ale pole en kambotin Recho, Recho ko sengen ane. Ko pole, kakon biikyok pole, ako ko kikimi kikemwa pole. Thank you so much. Yes, chepyosa nan akine. So pole mutyo mising. Recho, pole mutyo mising, kondo koba lakwani, kokokitinye ak nyikisinwek en orotwek tugul. Recho, pole mutyo mising. Kongoi mising, kongoi mising. Yot ndoiwon, akile choronok. Ikochino boyondoni. Nikakitikelelen ko mutyo, mami kiy nekeyoe. Toretech Jeiso ak kondoiwech en ortinwek chemiach. Kot komi ng'alek, kelelen mutyo Richard. Richard ko chi akine sinon making'en kele ine ko boiyon. Komongen ye kakolyan, komamiten. Kilelen mutyo. Mami kit age tugul nekimwoe, pole, mutyo. Kono kekuren Elijah. Netai ko nawekchi Jehova ane kongoi en nafas newos. Alen pole sana. Richard. Inendet ko boiyot nekebusini ng'ong ak echek ko kokoet. Ko en iman kelelen pole lagokyik ak kemwoe pole kora en kokwoni amun kokibet chito nekokiteben ng'al abakora. Kimwoini kongoi inendet amun kingeechekitu achek komwoe chebo ng'oliotab Jehova. Kot ko raini kemi ndani yake, ndani ya Yesu Kristo. Kimi ine kilosu. Ko nekosome lagokyik chon kimi tugul akobo maana en Richard ini. Wach kisa Mungu, kot ko raini ketinye kaniset en mgonjwa Kenya. Lekem yu. Yu kesunengei koreng'ung. Kabisa. Pole en familia. Pole kabisa ak kokwoni mzima. Alen en iman ko ane ko Elijah Cheruiyot, a chairman nebo local church nemi Chemonjo. A chairman inendet. Ko en yu, ko kanisani ko kobutwech Mambo, DCC nebo Mambo. Ko a chairman inendet en yu. Osome amun among'u ale mi bwana PS yu, kocham kelen Kipsigisiek ngechar komong sang, kechar komong kiko. Anan cham kelen nee? Ko yon kai kusiech kong en amun takimengechen. Kerkei chito non kokikochi koret ako makitekchi kot, komoche kot. Ko en yuto tugul ko kikesikich, lakini tomo ketech kot, tom kesich uwezo. Ko bwana PS, kakonin en kang'ung'unetab kei ng'oliondonon ale iben ak inai ile ng'oliotab Jehova kobo maana amun itikone lagokyok. Yunito kisiken kotikonet, yunito kisiken mieindo. Alenin ale kerwe ak ikimite ko en tugul komatinye ng'al. Asante sana. Katuret. Neno moja tu. Mutyo weri, mutyo. Mutyo ak lagochukuk. Lagochukuket ko kaba korichwak. Ngobwa kora, makimache ot echek kebendi. Makitindoi chekitupche, makitindoi boisiek alak tugul. Obwan kaa, sinyokokwomwok chepyosok. Matono kamwa chechang. Kongoi mising, kongoi mising. Nekato kanisa tugul, okikoichini Pastor Beatrice. Bamong'o nekokimuktechi, ne inendet ko nyikanet nebo kayanet. Sikemi kokakokas kele kimi komi kanisetab Chemonjo, ko amun en inendet kingakoet kanisetab Mombo, kibwat kele yoche komi boisiek ak chepyosok chekayosekitu chemakomuche koba olimbo Mombo, kele keipchi kaniset konekitit kaa. Ak en iman kebwan kinyokinam kaniset en Chemonjo amun en inendet nekokimungsechi ak nekikosirto okot ana. So kimwoe kongoi mising ak kemwoe pole en inendet. Ak achere kityo biikab kai ak lagokab kai tugul. Edward, ya ipromisenon ile inyone kanisa. So ongenam ng'oliot nekibokokwech Bamong'o. Mami ole kesoben ye ma ng'oliotab Jehova. Mami ole keumen. En nguni kekere kele kokonyenya ng'wony, ako chang'a mionwek chemokimuchi akot kenya. Akot nda kitindoi uwezo, komuch komanyaak en kasarta neyome. So, ole kimwechini kityo ko kotab Jehova. Rip chi tugul boisiet neitinye, rip chi tugul ole kokindein. Kimwoe kongoi mising en Mheshimiwa CS nekimi tugul reu raini, amun kinomwech ECD class en Chemonjo, nekebwan keumen, kot ko kikosich biik chechang en kokwoni chekimokibwote kele siku. Ne aenge ko chairman ino kong'olole, nowekchini Jehova kongoi ale chitokotestai kora komut biik cheu choto asimolusyo amun kamwa ng'oliotab Jehova en kitabutab Johana kurgat 3 koitit 16 kole kichamech mising amamach kelusyen, mamach kolus chi netakomi en gaa netom komwechi kotab Jehova. Noton kitiny biik cheu Bamong'o nekokimuksechi kot korib kayanenywan, kot kosibkei kaniset, ak kotiny biik chekokosik, ak kemwochini Jehova kongoi. So, ui ole mie, Bamong'o. En bet kwen kouni, amoche amwa pole chechuket, chebo konyun, chebo location nebo Techoket kwa jumla. Amwochi lagokyik, osotiondenyin ak lagokyik, ak jamii kwa jumla chebo inendet nekobakachech Mzee Richard. Alion mutyo. An mutyo mising en nyasutioni, kingen kele kotar bandanyin Richard, lakini king'ololchinigei echek chekekose, ko ng'alek chekakemwa lagokab kai oepchi it. An ng'oliot ko nondo nombo mutyo nekemwoe tugul. Kakiyumake en iyeu asikemwa ng'olionde noton. Kong'eten kingobit ng'alechu in this family, ko kikoib eut nebo Jehova, noton amune sikakimuch ketobote raini ak keng'ololchigei. Toek chok chekoyob komoswek cheloen, kele mutyo kongoi kora ngamun kaobwa. Ko motinye ng'olion nesire non kibinafsi, lakini amoche kityo tokikimitkei echek tugul. Ako kimwoe making'ete, ako kimwoe kibwotyinigei, ako kimwoe keribkei mising en janga nemiten emoni nyon nebo Kenya en inguni. Kikose en radio, kikose en tuyosiek tugul. Tafadhali, ongeribkei, tuweke mask, tusanitize, ak kesaa Jehova komukokse tuguk tugul. Kwenunyon komiten viongozi chekoyob komoswek cheterter. Kara kemwoe kele mi lecturer Bwana Mutai, amoe kotelelen yemi nam, aseme tu pole pahali yako. Then amwa pole nenyunet, ak nebo konyun, ak wachochi. Then amwa pole nenyunet nebo konyun, en kabetet nekokibet Bamong'o. Then amwa pole kora, angamun en nyasutik chekosibkei en kai. Kingen kele en wikishek chematian, ko kikamuny weritab kaiton. Ko kimamuch ait, amun kiamiten kasit, ako choronokchuk mising cheechen, lagokab kai. So kanyone asamwok pole nenyun ak nebo konyunet. Then amwoi pole kora Waziri Charles, ak konyin tugul, akot Edu, akot Hillary, amwowok pole neo mising, because it is a painful thing kelusen biik oeng consecutively in a family. En kasisiek chekireyai waziri, kingen kele kikoba sitimok kila pahala, tugul nesire tugul Kericho. Ak nesire chon tugul waziri, amwoe kongoi ane kora kakolwolindet, because I know you have been a friend also nebo our clan Kolwalek. Then amwa kongoi waziri, Mheshimiwa Hesbon. Angen ale kokoromit kasit en wardingung Hesbon. Ako kochang'a tuguk chechang, ako kou emet tugul. Ko korom mising en kandoik chokilewen because yoche imiten igorta age tugul. So nen amwaun pole, ak amwae pole kirwokindet, ak chitugul nemiten ireu. Siatare konyitenichu, amache kora acherak alenchi murenichu kong'et en kai. Korom mising, ako moche koui yon kakibet sigindet. Lakini amache acherak through my own personal experience. Ane ko kiabet sigikyuk amiten university, Abwote kingoibu harambee en korenyun, konyokotereityo akoi lang'at ak kiyum 3,500 Kenya shillings. Koakaru biik komwa chaik kecheng the coffin nekimung'en boiyot. Lakini kora atonone ko a testimony ale imuche Jehova koyai tuguk chemiachen. Imuche Jehova kosor chitugul. Imuche Jehova kokon mokornotet. Lakini sikenyoru tuguchon tugul, Madam Chief, ko kikilgei kenam eunek ak kimut lagokyok koba sukul. Chon kisomesha che tibik ak che murenik, ongimut tugul koba sukul asikotoretech Jehova. Ya mwisho, ongetestai kilach maskishek. Korom kasit tugul en emet, ana lakini korom kasit en emet tugul. So ongerat maskishek chon, ak kesoman any kiyon kibore BBI non koibu Madam Chief. Because moche koromen ng'alek chemeriten kiyoto. Kemoche sikikuyen kele tokye chono ng'alechu, ngo awisai kokerech chu koker ano. Kesome kora Waziri Special, ichorukei kora inye konech advice ko i senior leader nenyon nebo Kipsigis, keker kele kibendi ano emenyon yon kimiten en kasorwek cheu ni. Angen ale nafasi mising, poleni sana na Mungu awafariji. Kongoi mising. Tab kainaiwa bwana kansala. Angen ale andere. Arap Koech. Richard Arap Koech ko kikimeny tugul konyon inono mi lekemyo. Ko Arap Koech irechu akine. Amache amwa pole en boyondonon, en boisiet nekikiyai tuan ine bakach ot nekiakase koyoyok biik alak. Kan kele AIC ko kikiyai choto kotwo, kikiyai choto yekinyolu en betunoto. Kebwa sukul kora ko chairman kora ko kikomiti ak inendet. Kikiboisiechi bichu lagochu kobotoboten en sukulisiek chekobe weta nebo bortang'ung. Imitechi kot nekiriwe. Imitechi, makibwone koito chito age ko kiiwe kong'ung. Kiiwe kong'ung tosha. Bas, ko in batiem, yekibunu batiem en kewelindo nebo borwekab borto nebo Samuel, borto nebo Bomori. Ko biik chekiker bortab Samuel ak bortab Bomori. Ileini Jehova mutan kosir kotomi ng'wenduni mokotile kiy age tugul. Amun kianyoker Bomori en mpiret yon ak Samuel. Kurke awendi kobwone beekab kong chemokose kobunu. Amun tabu nikoker nikotinye Bomori mokose mokere. Samuel Chandani ko kitinye akine shida neo nea en miondonyin. Lenen kokomut Jehova tuan ngoba ole mie. Samuel en kimnotet nekikitindoi. Kot kotar lagok university ko kikitoret. Makitar tuan chebo Samuel. Ako kitoret en oret age tugul, matin ot kikimuche kekosan sukaruk, lakini makosoni lakwet kwo sukul. Bas, ko in kokosom ngunon kirwokik chu mi ireyu tuan, Yohana, Chief, Hesbon. Kongoi amun kingomoche lakwet konyit kiy, ko kitoretech Hesbon. Kotikochi tuguk tugul, ikochi kimnotet nekiitinye. Ako yon kotoretok bichu chito neu Hesbon ini, ongelenjin Jehova kotoret inendet amun makimuche ketorton echeket. Kilenjin Jehova kityo kotoret. So awe ngunon kokoit ile beku somanet ano. Asome kityo CS en kimnoteng'ung netindoi itoret lagochu Samuel. So, yani, kikokilgei abuleionisiekchik. Ngomotinye kiy, kokonu abuleionisiekchik kotor koba sukul, kot kotar university. Komiten lakwet nemi Nairobi nekibore Weldon, ako mi nemi Kapkatet nekikuren Reni. Ko kiketoret lagochu en or age tugul. Mobur lagochun ama ngoriet, amobur ama kimyet. Kiomis ak kobityo komie. Ak kosoman, kimotinye kabwatutik. Amun ndakibore rubet, ko kimotosomoni. Amun ing'worigei en rubet, komakwokose chumbo sukul. So kikas amun kikiyoso kwomis komie ak koba sukul. Ak kolach yekimuche kolach. Betty, ko en kenyisiek 20. Ako sobe chitanyin. Ako sobe akine Betty. Betut agenge ot koleikei pole amun kimi seretet ake nemongen ko oichu akichek koyachen. Yach iman. Yach kabisa oik amun nee nikotere mami mlango. Ako makilelen bakesemberisye anan bakebute chaik chekibai yunito, mami. Lakini kitelel setanit en kwenet ak koet keut ketuiyo. Kongoi, kongoi. Bas, ko kamwa nombo lagochon CS. Kiyai kasisiek cheechen kabisa, moche kemwoi chito kora tuguk chekikoyai. Kiyai CS indewech sitimok. Ngebe nguno West olon bo sait 10 kor inyone iitonu rabinik amun ikere sitimet nemi. Iite rabinik sait 2 ako bandap kaa ile kosich raini siling 30. Ko raini olikinye kiurot emet. Ako kiya kasit. Ko niwe raini taonishechu tugul bwana CS, kiyai kasit. Ako kisoun yon imoche ng'echeret kora ake. Imwowech ile okonon ng'echerani. Kekonin ng'echeret. Iboisie. Kong'oen kakoterekta sitimet ibwa studio rin. Ko chumbo keng'olole nguni, kikoyai Catherine tuguk cheechen. Ako kose kora any banda non kibendi, ker kole kong'oit ireu kowek kelyek ak kwo lainit nemi biik kochakta, monon chokto. Tane. Kole ne en arap Ruto William? Sikomwawech is mkubwa nenyon amun sikomwawech kiten kole onon kebe kouni. Kongoi madam. Kongoi chief. Report, Remy Cheruiyot. Asifiwe. Pande hii Bwana Yesu asifiwe. Nesibu, amache amwa pole nenyun ak nebo konyunet en Bomori yekakomuny. Kakibwan kaa sinyokisoiseret Bomori ak kelei Bomori runet alak. Kimi oret kebwone kendo. Anan nee? Makimi oret tugul? So, ateseta, amache asom Madam Chief. Nasomchi Wesley Kapkatet. Simaba kobiron. Ane nekoibe program. Anyokosomchi ng'o Wesley? Sawa, sawa. Tinye kotorom nyorit anan kaobek baronok. Makikat eng Jeiso ochamgei tugul. Mamoche ang'alal chechang, ni ko Bamong'o. Agenge en boisiek chok nekisoisereti ak kokere kipsengwet yekaita akine. Kosoiseret kobis ak kolu sikeng'alal. Kokor ole kowe mie. Ako kenyisiek chekakemwa 101. Moche kororitos tibik kole koit baba 101. Kenyisiek chekororon. Kotiengei ribet. Kemoche kemwa kisoiseret Bamong'o komie, koru komie, kwo mie, amun kikoburgeit oliep kaa. Nebo oeng ko machang ng'alek, ng'alek chechuk kobo soet. Mongen ot chetor kowolu CS amun kias kikomanda en siasa. Nguni komi serikali. Mbore kityo moche kechop ano ak ano ak ano. Lakini simautyen Moses Katwal. Yon kakiba keit chekakiit ko akoi kemwa akot kitikin. Ingen kole waziri kaa oli. Ako siorortos biik. Hesbon, siorortos bichu. Kaamwok chechuk subui. Ako tor amwoe lang'at, ako nekit amwa kora koyoit. Kongowek boiyoni kora arap Sei, ne ki agenge en committee chebo BBI. Boiyotab Nandi. Ak ole kikirurtiondo ak kikoite. Kor kesiru ko monoto. Mo age netakomwoe kosir arap Sei. Kiasip atangasan keny kirwokindet ane ale ami no. Mwa kele, mi koikoindet, mi koikoindet. Ikuye ng'alek saiwech ak konetech. Baraste ng'alechu en ng'wondut komugul. Mi koikoindet. Kamuktaindet ne koikoech soet. Ongikaikaeke tugul ak kisoiseret Bomori koruto komie. Imuch komi biik chemongenon. Mara kakitonet en biik alak. Ne ami yu, ami kaa, abindoindet. Kaa ko olimbo Sosit, Kapkatet. Amenye Chebitet. Ko waziri, amache alenjin pole akinye ngap imi kaa. ak family ne kayobu met olin bo Belgium. Alenchok pole, pole chi tugul en gaa. Pole mising. Message koyok MP nebo Bureti, kamwa pole chechik, akile mama nebo Beatrice Kemei kora, ko kamwa pole chechiket, kemwoe kongoi. Kamwa kora youth chebo vijana, chekimen chebo Cheplanget ward, hasa Techoke, kamwa kora kole mutyo, ako mi pamoja. Mheshimiwa MCA. MCA nebo Cheplanget ward. Kimwoe mutyo mising en boiyot Richard Arap Koech. Noton ward nenyun, amoche ale pole sana. Mama Recho ak lagok ak Kipindek tugul, ngoteb Jehova kobotok ak kokaikayak ak kokonok pejit nelel sikoker tai. Siasa chebo Kenya kotun 2022, obirchi William Arap Ruto koik president nebo Kenya ak koketyon en MCA. So, amoche atach waziri Charles Keter, boisiet nekiyai neo, kimoche kemwoun kongoi. I'm the fewest MCA nekoik direct to the point. Welcome. Uan koiteste inye. Asante sana. Mama wetu Rachel, chekitupche tugul, konyitenik, meng'ikab kokwoni ak toek tugul. Somakat eng kainetab Jesu ale Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mache amwa pole en Bamang'o Richard, nekata kang'alal mama. Amwae pole nekata katugul kora, Arap Koech John. Mamuch Bamang'o konyo. Komi amut ireu. Ko kamokose komie. Kakibwan tugul en gaa. Mami chi nekang'et en gaa. Kokitinye kora mashishi en gaa nebo Arap weritab Arap Cherorot. Kokimi amut, ko nekomakiitu alak amun kokakipcheikei. So amache ale poleni sana. Kakemwa ng'alek chebo Richard chechang. Richard kokimokotindoi ng'al. Kingoit gaa, ko king'olole chetuten. Maker kole rechot betut agenge. Kikorom Bamang'o, lakini Richard ko kiba pole ne. Amache alenchi Rachel, chekitupche tugul, mama, poleni. Kakomwowok biik chekang'alal chechang kole ongetiengei Jehova. Mami kiy age neketiengei. Makitiengei binadamu, lakini tusimame kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kenyisiek, kotatebe, kwatebe en gaa. Kamamang'u ale kenyisiek chekotar Bamang'o ko 100 years. Kenyisiek chekikoi Bamang'o ketebi tugul. 100 years is not easy. Kiborchinigei nusu. Nibwat alak konomi. Kokouit sobet ni kokeker ak kochik. Oker ole kim ole kebendi. Tushukuru Mwenyezi Mungu. Alen raini ko boiboiyet kesoiseri. Mi rirek, ako mi en kenyisiek chetindoi Bamang'o ko we are celebrating his life. Ako kakas komie ng'alek chekatiny kole kotiengei kanisa, kakase kwamdo chairman nebo DCC kole kotiengei kanisa nekingebot Emambwo konyo kokwoni. Ko kabaibaitu amun kele kyoal koret. Count me as one of you chekiteche tugul kaniset. Ongetekyin Jehova. Tuguk tugul chekitinye kobo Jehova. Ako kakile nekekonu koming'in anan ko ongetekyin Jehova ko kaniset. Kakas Edward, I think Edward. I don't know, akase if I'm not wrong, bro. Akas ale kiobute gitaa ak chairman nebo DCC. Ale ngwany ki gitaa ainon nebo kanisa anan ngele mai ketebe korok sikenai. Ngele menae sile, ngele nan kochang'a ile mara ii pastor, kiobute gitaa simete en yoton, inyo ngot, anan kiobute en kanisa. Kiobute kolya simete nebo binda, motestai obut. I think ongou Edward, I think you have heard. Ongou cherset nebo Bamongo kekonori weken obut gitaa ak nebo bindang'ung en ireu. We'll support you. We'll support you, kaong'etwe gaa. Wesley kolo, mi kasit. Ak kemoche korib boisiet en ole mi. Inye nguno nekeng'etu, irib mama en ireu. Amache ieku chi nekitiengei. Ngomi ng'olion nemi, konibiru simoit, kekase ak ketoretkei. Moche awekchi kongoi Chelangat. I don't know, I don't think kiketuiye. Chelangat nekakitonosie en yon. I want to say thank you so much. Chelangat, my sister, I want to say thank you so much from the bottom of my heart. Chelangat ini ko king'olole ak mam en gaa. Kinaitu gaa, komi kit nekatesetai en ireu, kelenen kakobir simoit Chelangat. Komyoni Samuel, komyoni Bamang'o, ko kiibur en gaa. I want to say, we'll do something for you also, so that nye chi nengomong kwai en kasit en muguleldo agenge. Oso, yosinye alak kelei chito kesomchin tuguk, kelelen toret ni, toret ni. Komi chi ne mara masome toretet, lakini ingen Jehova kole moche toretet. Oso, kiotoretkei ak kiotupche, but at least you are nearer. Wendi Edward, kokamanda, you are home most of the time. Kiui. You know the condition nekibo Samuel, but most of the time ko kiomi sipitali tuan. Yeah? Molenen kimosibi, kiasibi. Kila kitu nekakimwon kele kakiba ano, kakiba ano. Aweche kongoi amun kiong'alal komie. So malenen aib kasar. Aleyo kityo kiekun agenge. Tukae kwa njia ya amani, tupendane. Ak kany kerikyi kanisa nebo manyon tugul. Kirabwati kinasome kura nebo Senate. Kikawe achute yumbo Korabwesi, sawendi Kapkate. Kikachut nebo Cheplanget awe. Kelenchon bo mang'ung bichu kaker oret tugul mpaka yu kimwon ake. Kikaker oret amun kabiyoso. Kaikas, male kikeran en oret, you know. Kikacheng komwowon chi. Lakini kiabun besio akere uon kowalak. Kinaitu nebo studio, anami taishek langat. Ko kiawechi Jehova kongoi, maker chi nekibokiti. Kinasome kura ko kikilenen matinyon ireu subui, matinyon langat, itu saa 2. Ongen ale andeni ak ireu ndegeit saa 2. Komi chikityeni, mongen kole kakoech. Amut aitu kareu alenen pole. Maakas chi, kwawe kot ale ng'wanyin, kawauke. Maakas ot aenge nekakoabolo. Aini raini kora kaitu akere kamiach emet, tililen emet kere. Ana kaban, ana kakuny bichu en ano. Mongen? Kot Madam Chief ak Chief, kot ko kiyoe kasit noton, ataunga nyinyi mkono. Asante. Matesetai kokwet yon matilil kokwet. Mami kiy nebo maendeleo nebitu en kokwet. Tialtialichu kilenen chekanyon kialda en ireu kobore kokwet. Bore maendeleo. Aye, ongewalaken en gaa. Ani itu gaa kununi kolaba iweksei karon. Lakini itu koyai ng'alek kosinyon ibwoti. Atinye muguleldo ak alenen tukae kwa hiyo njia. Ak akurok betut nekakikurech pastaenyu, twende tujenge kanisa. Si ndio, Reverend? Pole. Tuko na Reverend kutoka kanisa yetu ya Kabianga, Reverend Mutua, ambaye ako hapa nasi. Reverend, boyondeni nebo kanisa en nebo Kabianga AIC. Ako kobwone kila ak Bamong'o. Kokonyo, kokimi amut, tulikuwa pamoja jana na tumekuwa pamoja leo. Nataka kusema asante sana. Umekuwa kiongozi wetu kule Elgut, umekuja hapa ni nyumbani, umekuwa kiongozi wetu. Nakuombea Mungu akupatie nguvu ili tupatie neno. Ya mwisho, kokakas. Ile yon itinye itit ikas. Kolelen makas alak chekomi reu. Akas chebo siasa ale mautyen bichu. Mautyen moset katwalet. Nimesikia maneno yenye umeongea chebo emet, emet ko molenen rahisi keeku president. Kotokere keeku MCA koui, keeku MP koui, keeku senator, keeku governor koui. Koni keeku president ne indochini ng'weny tugul. 50 million people. Melenen rahisi, amakerkei chi tugul. Kinosomok en gaa, ko echek, wany tot komi chi iman nemi gaa, kacham en ireni ele kikele maendeleo chapchap, uon kikebet any, iwendi nee Ukambani? Akas kosib kosik raini kole chamait ko Arap Ruto, mongen ot kole chamait ko ainon. Sasa, alikuwa maendeleo chapchap. Lakini kile maendeleo chapchap sio mbali na sisi. Unajua ukienda Ukambani, the biggest church, and Mutua, Reverend Mutua ako hapa, is AIC. Isn't it? Na hapa Bureti, na this side, the biggest churches are AIC. Tukibendi tai, ongesochin Arap Ruto. Ongesochin Arap Ruto. Mami kiy neui en Jehova. Ko kaamda amdoindet komie kole mami kiy neui en Jehova. Ole kikebunu ko kiui. Abwati 2005. Kolenen ketobotosi en parliament ak kele kikitisap kityo MPs chekisupporteni Arap Ruto. Ki karit kesome mwanik 10,000. Kiui sobet. Lakini amun en determination nekikitinye komametech Jehova. Kikinam safarit noto tom kekus kong. Amakikuse kong kara. Nguni kakere makemengech nguni sikakeku boisiek ak echek. Kingenomi ko kikimengech kebwan kekwe referendum nekibo 2005. Kole Arap Moi matakounganech mkono. Kele mami ng'ala. Boiyot kisupporteni 100%. Lakini makochamdaat kosom kura. Ko ng'o ake nesome? Kabit murenik ne chepchep en gaa komasome. Bas, komasome Arap Ruto. Makibe 2007, makile kerwai lekem oli. Ele u nekit sikwendi ak helicopter komondoen ireu. Makit mobir kura 100%. Otemenen korib kura, makichorenen kurget. Kimi Arap Ruto Eldoret ko maretito. Kimi nin Kibra kochobe kosire kolene ng'o neeku minister. Kopongoni koristo. Akwa ng'echeret. And then, bas. Makibwat 2013 kele kaikai kesupporten Uhuru. And we support him. He's our president. Yetar term nenyin akine 2022, kesupporteni Arap Ruto 100%. Amakiywei kele kibuti. Yon isome ng'echeret isom en kimnotet. Matiywei ile ibebuti karon. Isome nee kot ibuti? Yon kaikonukei akase murechu some ng'echeret, osome kanet. Matisom ak ile uon ababuti. Kot ikere ile ibebuti ko kakaimete ak itebi en gaa. So koni kalenen ongekany ng'alechu tesetai chebo BBI sikeng'ololen. I think wikini keng'ololen en serikali. Mi akine Arap Ruto ng'ololen. Ngunon kakile makituitos 60 days, bas, ele biik che nomu ng'atutik, chekisomonyi ng'atutik kokerker. Kokerker, kokerker. Akas ine kasib kondoita Wesley. Mendo zaidi. Ak ikuse kong. Imai ile korok karun, ne karun yekile bas. Ne amun nekele, kot kele soso komi ne, ak kesom ng'echeret. Yon kile nebo president kimnatet, ko kole bo ng'o, kole ng'o bo Arap Ruto. En 2010 makikakieshe kele ya. Ng'o chemi orit nguni en noto, ma echek? Ma minister raini? Bas, ko noni onde kewechwech korok momiten in. Nekikase kosis Arap Ruto akine kole ongeker. Oso? Ongeker, keker, keker, bas. Iker kele maname line. Ko makimwoe bet. Oso, lakini nguni, bas, keme keker kele kilyonen. Mamache atiny chechang amun kamako betut nebo siasa raini. Ale betut nebo kimulyet kobo. Raini kakimi kesaiseret Bamong'o. Na mi nataka kusema asanteni en okwek biikab gaa chekomuch oitu, chekomuch orib Bamong'o. Nataka kusema asante kwa niaba Martha ak chekitupche tugul chekibwone ireu. I think Edward, my brother used to come here. I think Edward nekinyone ireu ko kora. I don't think ongen Ken. I think that is our family en komosibo Kabianga. Asanteni sana. Ile makibarta sanik chekimu lagok chok chebo gaa. Kele kechelewanitu. Moja. Kalangan Kipindek. Amwoe pole. Bas, asanteni, amesema kwa niaba yetu sisi wote. Katar echek tugul. Oso, bas, kongoi, kongoi. Bas, nimeambia pia kuna picha. Nimeambia kuna director Peter. Asante Peter. Nimeambia wapi mzee Amos? Arabi. Arabi, Amos. Ah, kumbe angen ale mometei kaa kin Reverend. Are sateb ale kamutu ng'o Reverend nemimi. Amos Bett, komi pa kaniset, kimi tugul en gaa. Kwa, mi nataka kusema kwa en choton tugul chekamwa alenen poleni, koribech Jehova, ak kotoretech Jehova. Asanteni, na Mungu awabariki sana. Thank you so much. Kibire eut amun kaniset nebo Kenya. Ketech kanisetab Kenya ini. Maketuche kanisetab kokwet yon kibire ak bakoinik. Kanisetab Kenya. Makibare kibire ak bakoinik. Ne ndaitu Mungu ko mani auditorium. Kongoi mising. Amache akur Bernard, nyokomwa kongoi, sikeker borto biik che muche koker. Awechi Jehova kongoi saishek chu kakotewech akoi betutab raini. Kongoi amun kakotoretech en ropta ako kikochini bomori saisere nemie. So, netai amache awekchi Jehova kongoi amun kikorib bomori. Kikorib bomori tugul ak kokochi nguvu akoi betutab koit kokeskei en Jumapili. Nebo oeng, amache awekchi kongoi kanisosiek tugul, kong'eten Mombo AIC, kosib akoi Chepng'wancheru. Kingonyo kaniset Chepng'wancheru, ko ki boiboiyetab bomori amun kichome kanisa mising. Ko nawekchi kongoi pastors, nawekchi kongoi Reverend kong'eten Kabianga. Awekchi kora kongoi Kapchon amun kimutwech Reverend kemiten en ng'alek chubo Samuel, ko kikimiten tugul. So kiwekwok kongoi kanisetab Kabianga ak family nenyon tugul en Kabianga. So, nawekchi kongoi kora CS netoretech tugul, nekikotoretech kong'eten kasarta nekikomian Samuel, ko kikinam toreteng'ung CS. Kimwoe kongoi neo. Kingonam kora bomori, ko kikinam toreteng'wong kwo Belgut kora. So CS, pongezi, kimwoun kongoi. Kimwoe kora kongoi John, bomori nenyon, amun kiitu kila. Kimwoe kongoi kora Batien en kasarta nekikonyo, konyokokere bomori ak kokere Samuel. Amwoini kongoi kora konyitenik chok tugul chekibwa reu konyokoker koit kaa yu, amun ki bomori ko ki chito nekibaibai. Kinan ot kotieni amun kingotakimengech kabisa, ko kitienwech, ako kiaker kotieni akoi oin kokakomach komian inendet. So kimwoini kongoi chebo AIC tugul, akoi Reverend, ko so mwoinwech kora kongoi. Amun kingen bomori kabisa Reverend Johnston, ko kichome. Kingekas ot kele miten tuyet kou no kibo Christmas, ko kitam kolenchech kabisa ongebe, ongebe miten tuyet. So kikibendi akoi yoton ak ketesta. So mwoinwech kanisosiek tugul chebo AIC ak kanisosiek tugul chebo koroni chekibwa nyokosain yu, chekiib toretet age tugul, so mwaitewech kongoi. Kimoche kewekte kora kongoi kwo Litein, especially director nebo Litein, Joshua, kingimut Sami, anan kimut Bomori, ko kibokotoreti kabisa. So koite kora kwo Litein kongoi. Mi biik chekitoretech en karisiek, kou Stephen, nekimuti Bomori en betut nekibo let kekonori Samuel. Ko kitoretech Stephen nekotana, kokonech karit, ak ityo kimuten Bomori akoi sipitali. So, kimwoe kongoi kokwet ak biik tugul. Kinan sait age komiten kakoimak Sami ko kibir simut Etwet, anan kibirchin biik chindo karisiek. Ko kimwoe kongoi amun kiotoretech. Kilenchi Jehova sikobit kokurech akot en tai yon, kwa iywei nemie. Nen akoito kora toretet, nen akoito kongoi kora kwo area MP. Area MP ko kinyoru toretenyin. Kekonori Samuel, ko kiit toretenyin, ak koit en amut kora. Awekte kora kongoi kwo area MCA. Kinyoru toretengung en kasarta nekimi harambee. Kinan iitu kora amun among'u otinye ng'olyon ak Ethel. So, kinyoru toretengung MCA. Kimwoe kongoi. Awekte kora kongoi area chief ak assistant chief. Kasarta age tugul nekimiten ireu, anan komi ng'olyon ireu, ko kiitu icheket. Ko oin kora kemiten harambee nebo Bomori, ko kikonech kora 10,000 chekiibu Joel director. So saa zingine kora ongechut SACCOs cheu chon. Ongechut amun kokiker toretet nekoet kabisa. Ako toreti kora en NHIF komuche kolipani some part of it. So kimwoe kongoi, kinam toreteng'wong, kongoi. Biik chekitelelchin boisionoton tugul, kong'eten kibo oin, ak nekobo, ak niton bai raini, committee, kemwoe kongoi, kokwet, biik tugul chekikonech toretet, konyitenik, kemwoe kongoi amun kiotoretech. En toretet nekikinyoru en ireu ko kiet mising. Akina Robert, ko kimwa kongoi en boisiet nekiyoe tugul tugul en kasarta tugul. So, yekibendi nguni, kelen Jehova sikobit kotoretech. Nen amwoe kongoi kora Batien ak Edward ak Chelang'at. Boisiet nekiyoe ko programmers ak biik tugul chekikotoretech, kemwoe kongoi. Kongoi, sikobit koborok Jehova yoise korikwok. Kongoi. Kongoi mising, Barnabas. Menye tugul en Narok. Ako kibut yon owendi en Narok komi koret nekikabon nekikitekyi kanisa neo. Ko choronok chok cheyobu Narok. Ami ak the brother ak choronok alak. Ama kautyen, asip koit okot saa nne komi ireu. Nataka kusema asante kwa kupata nafasi kututembelea nyumbani. Ak kesom iman, Mheshimiwa MCA. Please. Moja mbili, alafu. Bas, ko kit nekong'etyini asom kabisa, ko kakiescorten boiyot Richard Arap Koech, CS ak bichu tugul. En ward nebo Cheplanget ko kapotesan biik 11. So kwasukukan ndamabatan kiakane. Ablekwet MCA. Ko kwakonor biik sokol. Biik chemiten ng'weny nguni ko oeng. Kwondab Arap Lale keyoe karon harambee en Sukutek. Makindoi netupcho ak Kiptelwa keyoe harambee Jumambili. Kokikonori tuan en kasitab oeng. Ak kelei Jehova komutyon, ak itya kotoretech keba tuguk alak. So asome kwa unyenyekevu tugul. Kokenyoru toretosiek, asome otoreton karon nombo korab Arap Lale, ak nimbo korab Telwa Jumamosi Jumambili. Ko en biikab koroni tarikit 14, kemiten harambee Chepng'onyo nebo lakwetab Bennett nekiparalyze weriab Kapkilisia. Kemi tarikit 14. Kongoi Jehova en rirenosiekuk. Kongoi, som Jehova kele ngomukokse kotonon ropta ketar boisioni, ko kongoi Jehova kokakeker eung'ung. Kongoi kora Jehova en program nekakotestai. Kongoi en viongozi ambao tuko na wao katikati wetu. Kongoi en toek cheloen chekakobwa. Berur ichek Jehova. Toretech kora Jehova en minitisiek chelinda. Kibendi kiyaitoi bortab komorini. Kisomin anyun Jehova kele kibendi kewektoikei korikyok. Itebi kobotech. Toretech en kit age tugul nelinda. En kainet nebo Kristo Jesu ne Kiptaiyandenyon. Amen. Thank you very much. Kongoi mising, ne kinamen tent nimbo lekem biik chetomo oker, ochokun inei yekityeni kele tebye koikeny inei ng'olyotab Jehova, noton neindoiwech ak koborwech oret. Tebye koikeny iman ng'olyotab Jehova, noton indoiwech. Akemusmus kaketou, tom kindene studio, lakini kwerchinon tai. Kwerchinon tai, tom kebir ni. Aya, kwerchinon. Kwerchinon kabisa, mjumba, nataka mjumba. Yetun kait kipsengwet, akere Jeiso Kimni, inendet nekikomechon en tulwetab Kalvari. Yetun karait kipsengwet, akere Jeiso Kimni, inendet nekikomechon en tulwetab Kalvari. Tun kikere.